اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. 25-нчи дарс шариат китапдан. حكم استعمال الأواني المتخذة من المعادن النفيسة. Гьали биз охудукъ, алтындан, гюмюшден ярамай дедик. Амма алтындан, гюмюшден къайры драгоценный маъданлардан, ай, багьалы жемчуглардан, якъутлардан, маржанлардан этилген затланы къоллама яраймы? Вроде алтындан да багьа зат чы о. Я. Иш, значит, муна янгыз багьалыкъда тюгюл. Алтын багьа, учуз буса да ондан, алтын булан ярамай, муну булан ярай, бу багьа буса да. Бу англата динибиз бизин просто Аллагьны айтгъанын этмек. Всё. Не обсуждается, англашыламы? يجوز, ярай, استعمال الأواني المتخذة من المعادن النفيسة. Къолламагъа любой савутну, оьзлер багьалы маъданлардан, багьалы затлардан этилген. Жемчуглардан, не билейим, алмаздан, маржандан. Къара, жемчугдан этилген савут бар буса, якъутдан этилген савут бар буса, ярай. Онуки алтын, учуз сеникинден. Онуки ярамай, сеники ярай. Гьали айтып боласан: «Гьей, къардаш, алтын савут такъма сюемисен? Я, ону къой, алтындан багьалысын такъ», — дейсен. Бар буса. Шунчагъа да сюемисен такъмагъа. Гьалалы бар, гьарам не этесен? Шону йимик. وغيرها, любой оьзге багьалы зат ярай, только алтын, гюмюш ярамай. Неге олай айтасан десенг, لعدم ورود نص بالنهي عنها. Шондан гери ургъан не гьадис ёкъ, не Къуран аят ёкъ. والأصل الإباحة. Аслу гьалал. Любой зат гьалал. ما لم يرد عليه دليل التحريم. Шогъар къаршы шариатдан далил гелмей туруп, гьарам деп. Англашылдымы? Бу правило. Любой янгы зат болса да, бир зат чыкъды, ойлашасан, яраймы экен, ярамаймы экен деп. Шогъар къарайсан шариатда. Запрет этеген далил бармы, гери урагъан, ярамай деп? Бар буса гьарам, ёкъ буса гьалал. Пока шону далил табылмай туруп, гьарам этеген. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا.